Халкым теле миңа хаклык теле. Унан башка минең илем юк. Илен һөймәс кенә, телен һөймәс. Иле юктың гына, теле юк. Хәерле сәгатьтә ватандаштар. Эфирда башкортлар. Бермен 1812 елгы ватан һугышына быел 210 ел. Ата-аталарыбызның олы батырлыгы турасында бик күп риваяттар, бәйеттәр, йырдар иҗат ителгән, бихисап гыйльми эштәр язылган, һәйкәл, монументтар куелган. Шуларның бере Нидерландта. Аста, Нидерландта менә Уралагай. Әйе, голланд халкы башкортларга бик зур ихтирам белән карай. Вессен калаһында башкорт яугирләренә олы монументаль композиция куелган. Эх, бына был һәйкәлде барып күрергә генә. Әйдәгез дөнья хәбәрләренә күз һалайык. Ниндәй уңыш табыштар менән каршы ала икән милләттәшләребез был көндә. Пекинда 24-нче кышкы Олимпия уеннарын тантаналы асу өлешләренең берәһендә башкорт халкының көнкүрешен сагылдырган картина күрһәтелде. Оренбур өлкәһенең Хабарный касабаһында әүдем хатын-кызлар агыйнәйләр төркемен оештырды. Уларның төп максаты авылда әхлак мәсьәләләрен хәл итү, халык кәсепләрен һәм гореф-гадәтләрен тергеҙеү, яшь буынды халык йолалары рухында тәрбияләү. Силәбе калаһында урынлашкан башкорт тарихи мәдәни үҙәгендә башкорт халык һәм сәхнә биюләре буенча оҫталык дәресләре үтте. Матур сараны халыкара конкурстар лауреаты, хореограф куюсы, балетмейстер, Рәсәй төбәктәрендә башкорт биюләре буенча дәресләр биргән педагог Азамат Кәримов оештырды. Уралагай, беләһегеҙме, минең зур бер хыялым бар. Донъя буйлап сәяхәткә сығырға яки сит илдә яшәп ҡарарға. Шәүрә, туған ердән дә матуррак төйәк таба алмаҫһың. Юк менән булашма. Үҙ ереңдә үҙ халҡыңа кәрәкле кеше бул. Ә сит илдә минең файдам теймәҫ тиһегеҙме халҡыма? Заман хәҙер икенсе. Йәштәр ҙә икенсе, Уралагай. Ғөмүмән, кем ул замана башҡорто? Кемгәлер нимәлер бурыслымы, маҡсатлымы, ҡош кеүек иреклеме, әллә баҙнатһыҙмы? Хыялдан башлагайнык, Шәүрә. Тағы ла шул бурысҡа килеп терәлдек. Халҡыбыҙҙың киләсәге, бөгөнгөһө бурыс маҡсаттары һәм шул иҫәптән замана башҡорто тураһында яңыраҡ Мәскәүҙә һөйләшеп булды. Әйҙә танышайыҡ. Рәсәй президенты Владимир Путиндың башланғысы менән 2022 ел мәҙәни мираҫ йылы тип иғлан ителһә, бөтә донъя башҡорттары ҡоролтайы ағымдағы йылды башҡорт мәҙәниәте һәм рухи мираҫ йылы тип атарға тәҡдим итте. Был йәһәттән бөтә донъя башҡорттары ҡоролтайы 900-гә яҡын пункттан торған эш планын раҫлаған. Оло программаны презентациялау, замандаштар менән фекер алышыу Мәскәү ҡалаһының һәм өлкәһенең башҡорттар ҡоролтайы төбәк йәмәғәт ойошмаһында үтте. Ошо йылдың эсендә беҙҙең маҡсат, беҙҙең мәҙәниәтте һаҡлау, үҫтереү һәм ниндәйҙер яңы мәғәнә бирергә тип уйлайбыҙ. Сөнки беҙҙеңсә инде бына башҡорттарҙың шундай аңында тип әйтәйек, башҡорттар иң тәү беҙ бит көрәшселәр тип әйтәбеҙ, башҡорттар улар бейейҙәр, йырҙайҙар тип әйтәбеҙ. Ә тағы ла башҡорттар нимә менән дан тота шул турала уйлағанда, беҙ әлбиттә әйтәбеҙ, башҡорттар бөгөн улар шундай егәрле халыҡ һәм башҡорттарҙың исемдәре ул мәҙәниәттә генә түгел, нефтселарҙың бик өлөшө күп бит инде. Шул уҡ руда тураһында әйтһәк, Исмаил Тасимовтың исеме бар бит инде. Шуның өсөн бик күп беҙҙең бөгөн шәхестәр, кем тураһында беҙ ошо мәҙәниәттә эҙ ҡалдырырға тейешбеҙ. Ғөмүмән, заман башҡорто тигәндә беҙ алдынғы ҡарашлы, тарихын, телен хөрмәт иткән, үҙ эш даирәһендә уңышлы хеҙмәт иткән рухлы замандаштарыбыҙҙы күҙ уңында тоторға тейешбеҙ бөгөн. В этом году будем запускать школу Урал-Батыра в Москве и многие другие проекты, которые касаются духовного наследия башкирского народа. Также нужно отметить, что у нас уже 5-й год работает башкирская воскресная школа для детей. Поэтому в рамках
этой школы также будут реализованы тематические уроки, касающиеся духовного наследия башкирского народа. Елда безнең районга Роза Кучукова, Азат Айтколов һәм башкалар концертыннан килделәр. Мин беренче мәртәбә шунда корой тавышын ишеттем. Минең өчен дөнья үткәрде. Коройга гашык итүче кеше ул мине Азат Айтколов. Бұл сараны белеп килдем, чөнки үзем баласактан корой тоңарагына йөрөйнем. Шугала Мәскәүдә яшәгән вакытта коройда уйнарга дәвам иттем. Быга тиклем Азат Айтколов килгәндә аның шул ук мастер-классында булган бар иде. Мәскәүдә булган мастер-класслар белән әлегеһен сагыштырып карасам, егетләр һәйбәт уйнайлар, тиз өйрәнәләр. Теге вакытта ла кыска гына вакыт эчендә күп кенә көйләр уйнарга өйрәнеп калганнар. Бunda рухлы егетләр йыгандар. Күңелләре белән Башкортстанда. Алар корайды мына үзенең ян дусы итеп йөртә. Шуңа тиз өйрәнәләр. Халыктың этномәдәни үзенчәлеген хаклап калу бүген халкыбызның авыз тел иҗадын, рухи, мәдәни мирасын хаклап калуга гына кайтып калырга тиеш түгел. Халкыбызның үсеш стратегиясе бүген заман ысынбарлыгын күз уңында тотып билдәләнергә тиеш. Шул вакытта гына без ныклы киләчәк турында сүз алып бара аласакбыз. Бүген оешмала яшьтәр булырга тиеш, яшьтәрне ялеп итер өчен, кызыксындыру өчен бүген яңа форматтар кирәк эшләргә һәм моны яңа форматтарга тукталып үткәндә бик матур күренеш бүген бәйге бит инде һәм ул спорт ярышлы беренчедән рух ярышлы дип әйтерем һәм моны ошо бәйге турында ла һөйләштек. Шуның өчен бу фикер алышу минеңсә ошо елга ниндидер импульс бирәсәк. Бындай сараларды бик ешрак кирәк, бергә булайык, бердәм булайык. Эшләргә тик уңышлар белән теләйм. Рәхмәт. Тышта буран котыра, хатта зәһәр тавышы бында килеп итә кебек. Ишетәһегез Моралагай? Ышанмагыз февраль буранына. Бер явыз уй юктыр уенда. Күпме генә шашып дулаһала яз һылыуы уның куйнында. Әдәбиятыбыздың ардаклы художникы Рәми Гариповтың да язмышы бына шундай ук даулы, данлы, тәрән, катмарлы һәм нескә хис тойгылы булды. Шәхестәр өлеше шулайдыр инде. Туктагыз Моралагай, туктагыз инде. Бигрәк күңелегез хисләнеп нескәреп китте шикелле. Әйдәгез Рәми Гариповтың якташларын каршы алайык. Луиза Хабир кызы Хайриддинова, Рәми Гариповтың йорт музее директоры, Әйле ыру вәкиле. Башкорт дәүләт университетының филология факультетын тамамлаган. Һөнәре буенча башкорт теле һәм әдәбияты укытучысы, педагог. Хезмәт юлын башлангыч класс укытучысы буларак башлай. Төрле елларда Аркавыл урта мәктәбендә директор урынбасары, директор вазифаларын башкара. 2010 елдан алып 2021 елга тиклем Салават районының Аркавыл авылы хакимияте башлыгы булып эшләй. Иҗат белән шөгыльләнә, шигырьләр яза. Һаумыгыз, хәерле көн. Луиза Хабировна, һаумыгыз. Рәхмәт итегез безнең актерма безгә. Хәерле көн. Мин һезгә Салават районыннан, Аркавыл ереннән, Рәми төягеннән иң ялкынлы кайнар сәламнар алып килдем. Рәхмәт. Рәми Гарипов музейында ниндәй уникаль экспонаттар һаклана? Төп фондта бүгенге көндә 430 экспонат бар. Шуларның әлбәттә уникальдары бик күп. Ул Рәми Гариповның үзенең шәхси әйберләре, үз киемнәре, уның китаптары, кул язмалары һәм ул эшләгән стен газеталар, Гөлмәрия Минәйнең әйберләре. Иң уникальдары шулар дип исәпләнә инде.
Луиза Хәбир кызы, бына шул экспонаттар арасында Рәми Гариповтың үз кулдары менән язылган ниндәйдер кулъязмалар һакланып калганмы, бармы? Ул бит инде 60-нчы елларда туган яктарына кайтып, комсомол секретаре булып эшләй. Ошо елларда үзенең бына стен газеталар сыгара. Шул стен газеталарның бернисәһе һакланып калган. Бик матур шигырьләр менән, бик матур бына үзенең язган шигырьләре, кулъязмалары һаклана әлбиттә. Ясынлып та ул Өфенән туган яктарына кайтып эшләп талап ит инде. Тәҗрибә туплар өчен. Ул кайткан вакытта ошондай шигырь юлдары менән кайта. Кайтам, йырдарыма кайтам, калыптыр һин гүзәл баш калам. Мин һездә бит һиңә бер ни булмас. Һин шауларһың миннән башкала. Ә мин, юк башкаса булмай. Мин тупрактан, ердән яралган, ердә туып, ердә аунап, ердән йыеп, янем ер алган дип кайткан ул туган яктарына. Ер алырга һәм илһам алырга кайткан димәк. Ошо авылда эшләгән елдары минең гомеремнең иң бәхетле мәлдәренә тура килде дип әйтә шагыйрь үзенең көндәлектәрендә. Сынап та ул бит инде көндәлектәрнең халыкка сыгырын да белмәгән, әмма ләкин үзе өчен язган көндәлек биттәре бүгенге көндә шул тиклем фәһемле, шундай матур фикерләүдәр булган бер мөгъҗиза инде. Һәм ул безнең өчен бик кыйммәтле мәгълүматлар. Һәр вакыт шагыйрь кеше бит инде ул халык менән булырга тиеш. Халыктың тормышын язарга тиеш бит инде. Һәм аңа бик үк еңелдә булмагандыр дип, ни өчен дигәндә ул шундай тура үзле хаклыкты яраткан кеше булган бит инде ул. Әлбиттә, уның студент елдарында ла бик авыр минуттар бик күп була. Күбрәге аксаһы булмаган вакыттар, үзенең хәтерләүләре буенча әйтә бит инде 2-3 көн ашаган да, эскән дә юк. Әмма ләкин шигырь язарга кирәк, яшәргә кирәк, ынтылырга кирәк, укырга кирәк дип тырыша бит инде. Шуннан соң кайбер вакытта китәһеннән чыгарып, нисәм бына 2 сум гына аксам калган. Әмма ләкин уны ашап булмай, уны метрога хакларга кирәк. Миңа бит укырга йөрергә кирәк дип бына шунда итләгән көндәлектәрендә. Артабан бына гаиләһе менән Өфөгә әйләнеп кайткан вакытта бик авыр мәлдәр күп була. Китаптары сыкмай, яшәргә аксалары йетмәй бит инде. Шул вакыттарда ла эштән кайтып керәм дә, һавык квартирала күгәреп кайткан баламды күреп, йөрәгем әрней, Надя өзгәләнә, акса yetkереп булмай. Әмма ләкин мин үземнең шигырьләремдә бәхетлемен дип язарга тиешмен. Мин бәхетлемен дип шигырьләр яңынан язарга тиешмен дип бына итлә инде. Уның матур шигырьләре, бәхетлемен дигән шигырьләре күп, әмма ләкин кызганычка каршы тормышының авыр мәлдәре бик күп була, ләкин ул хынмай, бирешмәй, ул бөтен дөньяның матурлыгын аксала түгел, тормышның матурлыгында күрә, матурлыкты күрә белә һәм шуны кешеләргә алып барып yetkерергә тырыша. Яңа әйберләр халык арасында Рәми Гариповка кагылышлы табыламы? Әйе, әлбиттә, бүгенге көндә лә бына кайһы бер уның култамгасы менән, уның теләктәре менән язылган китаптарды килтереп бирәләр бит инде, һәм уның менән бергә төшкән фотографиялар, бына шундай бәйле мәгълүматлар, әлбиттә экспонаттар бүгенге көндә лә килеп керә музейга. Луиза Хәбир кызы, бына шагыйрьнең тугандары менән бәйләнешә торагызмы? Әлбиттә, бәйләнеш бар. Элек Надежда Васильевна тере булган вакытта үзе еш-еш музейга килә торган ине, башкортча шигырьләрен һөйләп, язып, төрле теләкләрен әйтеп китә торган ине. Кызганычка каршы бүгенге көндә ул юк бит инде. Уның балалары менән бына Өфләге төрле сараларда осрашып, бына һөйләшеп торабыз бит инде. Ул Азамат кызы Гөлнара менән, шулай ук һеңлеһе Мәршидә апайның кызы Альбина Урал кызы менән безнең бәйләнеш тыгы дип әйтәң дә була. Ниндидер мәгълүматлар кирәк икән, күбрәге уның менән аралашып, уның менән һөйләшеп, уның менән фикерләшеп эш итәбез инде. Аны халык унутмай, һәр вакыт күңелендә аклай, шулай бит. Әйткәндәй, бына музейга халык йөрийме? Музейга халык йөрей. Күбрәге әлбиттә укучылар, укытучылар. Үзе безнең бына райондан йөриләр инде, күп кенә найдан һәрбер мәктәптәрдән, күрше районнардан йөриләр. Шулай ук Башкортстанның төрле төбәкләреннән, төрле калаларынан, күрше Силәбе өлкәһеннән, Татарстан Республикаһы, Мәскәү, Төмән калаларынан да төрле урындар халык йөрей. Бу шатландыра, куандыра. Әле бына юбилей алдыннан бигрәк тә кунактар күбәйбрәк китте. Рәми Гариповтың бик күп шигырьләренә замандашларыбыз, композиторларыбыз бик матур йырлар яздылар. Уның шигырьләре искитмәле, йырлап тора тәктә була. Бuna бер шигырен генә искә алып үтәйм әле. Телемдең усында гына тора. Йөрәк әгәр ярһый толпар булһа,
Авырлыкта алтын акыл бар. Елерге инде ирек куйгас, ары торгын алтын акылдар. Ары торгын көмеш югәндәрең, ары торгын ебәк дилбәгәң. Был дөньяла аккош йыры барда, яд итә беләйдә көз көнен дигән. Иң бөек һүҙ әле әйтелмәгән. Иң бөек көн әле ул алда. Килер ул көн, килер ул байрам. Туй яһарбыз гөрләп урамда. Ул туйга мин бәлки барып етмәм. Ярһыу аттым янып йығылыр. Тик минһеҙ дә тулы булыр ул туй. Мин белмәгән дуҫтар йыйылыр. Һөйләшәләр әгәр туған телдә, иҫкә алыр улар мине лә. Сөнки мин киләсәк менән бергә һаҡлап саптым телем һине лә. Ысынлап та, илем, телем тиеп янып йәшәгән Рәми ағайҙың башҡорт теле тип янған бөгөнгө көндә лә был актуаль һорау булып тора. Халҡыбыҙҙа туған телебеҙ йәшәһен, Рәми рухы йәшәһен тип йәшәйбеҙ инде. Шағирҙың иҫтәлеген мәңгәлештереү маҡсатында тағы ла ниндәйерәк эштәрҙе ниәтләп тораһығыҙ? Беҙҙең ҡаурый ҡәләм тигән түңәрәк эшләп килә тип әйтһәк тә була. Музейға инде ауылдаштар үҙҙәренең яҙған шиғырҙарын килеп, фекерләшеп, ошо шиғырҙарҙы тыңлап үтәбеҙ бит инде. Рәми Ғариповҡа арнап яҙған шиғырҙары ла бар. Һәр бер осрашыуҙа уның шиғырҙары менән башлайбыҙ. Күберәге балалар менән осрашҡан ваҡытта туған тел шиғырын флешмоб иттереп, хор менән һөйләп башлап китәбеҙ бит инде. Төрлө сараларҙа, мәҙәниәт йортонда үткән сараларда ла уның шиғырҙарына яҙылған йырҙарҙы һәр ваҡытта алып, халыҡҡа апарып еткерергә тырышабыҙ инде. Быйыл бына юбилей айҡанлы беҙҙең Юридән ярында бик матур август айында сара үтте. Был Рәми рухы, Рәмигә ҡағылышлы булды. Бында туғандары ла килгән ине. Юбилей саралары ошо моменттан башланып киткән ине. Бөгөнгө көндә лә һәр көн конкурстар, викториналар, башҡа төрлө саралар үтеп торалар инде. Луиза Хәбир ҡыҙы, йөкмәткеле әңгәмәгеҙ өсөн һеҙгә бик ҙур рәхмәт. Эшегеҙҙә тик уңыштар теләйбеҙ, һау булығыҙ. Рәхмәт, һеҙгә лә шундай иң изге теләктәр, таҙалыҡта, һаулыҡта йәшәргә яҙын. Амин. Һәм тағы ла рөхсәт итегеҙ, тапшырыуыбыҙҙың матур йолаһына әүерелгән селфиға туҡталайыҡ. Ҡараныҡ, йылмаябыҙ. 1, 2, 3. Беҙҙең милли кейемдәребеҙ шул тиклем матур, сағыу, иҫ китмәле. Ә ни өсөн беҙҙең модельерҙар донъя модаһы кимәленә сыға алмай икән? Милли кейем мәңгелек бренд. Ниндәй донъя подиумы ти? Мин модельерҙар тураһында әйтәм әле, Урал ағай. Модельерҙар да барлыҡҡа килә башланы бит. Кейемдәрҙең заманса өлгөләрен милли стилгә күсереп, өр-яңы, үҙенсәлекле, ғәҙәти булмаған дизайн барлыҡҡа килтерәләр. Бәлки киләсәктә донъя кимәленә лә сығырҙар. Мин Әлфиә. Мин Гөлфиә. Беҙ игеҙәктәр. Тамян ырыуы ҡыҙҙары. Тамғабыҙ ырғаҡ, эсәр һыуыбыҙ ҡыҙыл, ҡошобоҙ ҡарға, ораныбыҙ тутыя. Ике 2009 йыл тәүге коллекциябыҙҙа эшләнек. Ул коллекцияны эшләгән ваҡытта беҙҙең башҡа килде үҙебеҙҙең ырыуыбыҙҙы, Башҡортостаныбыҙҙың тарихын өйрәнеү, үҙебеҙҙең булмышыбыҙҙы өйрәнеү тигән уй башҡа килде һәм ниңә беҙ шуны коллекцияла ҡулланып ҡарамаҫҡа дип уйланыҡ инде. Башҡорт милли кейемендә бал итәктәр күлдәктең аҫҡы яғында, итәгендә генә торған. Ә беҙ уны заманлаштырып, бал итәктәрҙе еңдәрҙә, яғаларҙа ҡулландыҡ, төрлө блузка, күлдәктәрҙә, рубашкаларҙа һәм хатта шул бал итәктәрҙе беҙ салбарҙа ҡулланып эшләдек.
Бед ике яклап та үтешергә тиешбез. Милли киемде лә һаклап калырга һәм шул ук вакытта көндәлек тормышта ла милли гадәттәр булган әйберләр булырга тиеш. Матур һөйләй. Бына булар идәп курсактар. Әлфия һәм Гөлфия. Без ошондай сувенир курсактар эшләйбез. Безнең башкортларда ырым бар бит. Кушлы булу, ишле булу, яхты калһаң, кушлап кал дигән кебек. Моны икәү булһаң, игәк булһаң, бер башка караганда ике баш яхшырак дигәндәй, безгә шул тиклем рәхәт. Беребез белмәгәндә икенчебез белә, беребез эшләй алмаганда икенчебез эшләй. Мәсәлән, мин хулакай кулман тегәм, Гөлфия уң кулман тегә. Әлфия иде, мин тегешәле. Ләкин баштан башлай. Без шулай өлгерә алмаган вакыттарда икебез ике яктан башлайбыз. Әлфия хулакай ул яктан, мин уң яктан. Шулай итеп бер-берегә каршы киләбез. Һәм тик генә бетәбез. Мына безнең яшьтәр, балалар капыл гына башкорт милли киемен кабул итүе уларга авыр буласак. Шунлыктан без заманаман бергә атларга тиешбез. Мәсәлән, орнаментлы бейсболка кию, я булһа орнаментлы сумкалармы, спортивкалармы киеп, улар шуннан этәрелеп. Бу нинди абия икән ул? Безнең башкорттарда шундай булган микән дигән һәмак уларда яйлап кызыккану буласак һәм улар яйлап башкорт милли костюмына киләсәктәр. Без заманлаштырһак та башкорт милли костюмына пропаганда дип әйтергә була ошо заманса этностиль киемнәрен. Туйдарга, никах ялларына, ир-егеткә, кияүгә деловой костюм урынына милли хызатлы пиджактар тегәбез. Хатын-кызларга кәләштәргә ябык, тыйнак булган, олон итәкле, матур күлдәктәр тегәбез. Бына улар безнең тәүге никах туена теккән туй күлдәге һәм костюм деловой стильдәге. Етен һәм биҙәктәре табигый күндән. Башкортларда быны калта дип йөртәләр. Уңайлы сумка, моны тагып күртәйм. Күп әйберләр тултырып йөрергә һәйбәт. Һәм бына Сауда үҙәктәрендә шундай шопердарман йөрү бик уңайлы. Хәситә, һәммәгәрәк. Замудасыла. Документтар халыклы. Быны көндәлек тормышта рәхәтләнеп киеп йөрергә була. Бындай төстәр бигрәк тә йәйгәһен, табигый етендән тегелгән күлдәктәр менән бик матур күренәсәк. Бына шулай. Уйҙар, ниәттәр менән төрле идеялар менән янып йәшәйбеҙ. Алла бойорһа, емештәрен күрешегеҙ. Мин башҡортса һөйҙәшәм. Мин башҡортса сөйләшәм. Мин башҡортса сөйләшәм. Башҡорт теле бик бай бит ул. Ҡамҡа тигән бөжәктең төрлө диалект һөйләштә 44 атамаһы бар. 44. Этемүс, ҡояшымбаҡ, көжмә, һыйыр, ҡыр һыйыры, осар, осҡамҡа, күс. Беҙҙә күс тиҙәр, ә һеҙҙә ни тиә? Беҙҙә ҡояш апай. Әсәм теле миңә сәсән теле. Унан башҡа минең халҡым юҡ. Йөрәгендә халҡы булмағандың кеше булырға ла хаҡы юҡ. Берҙәм һәм ныҡ булайыҡ, милләттәштәр. Йөрәктәрҙә Рәми рухи йәшәһен. Рәми нуры балҡыһын. Хушығыҙ. Һау булығыҙ.